Hola, mi gente, muy buenos días. ¿Cómo están ustedes? ¿Cómo amanecieron? Yo amanecí bien, con un poquito de frío, porque aquí está, hoy, bueno, está haciendo un poquito de sol y está a 8 grados la temperatura. Pero bueno, aquí vamos para adelante. Bueno, mi gente, quería decirle lo siguiente. Agarrando para inmunizar el cuerpo y tener buena energía y levantarse en la mañana después de tomarse este batido que le voy a decir para mantenerse en el día bien fuerte y bien sabroso y despierto, pues, con armonía, con voluntad y con ganas de seguir viviendo en esta tierra tan bonita, en este mundo, pues, tan bonito, en esta tierra tan bonita, como ustedes quieran entenderlo. Es lo siguiente: pueden agarrar una zanahoria, la lavan bien, la medio limpian, raspada un poquito, la corteza si quieren, o si no, no, pero bien lavada. Una rama de apio España, bien lavada. Un cambur de ese guineo, cuyaco, como ustedes lo quieran llamar. Y un diente de ajo del grande o dos del pequeño. Un cuartico de cebolla, la echa ahí, y una cucharadita de curcuma. Eso lo baten en medio vaso de agua, bien batido, bien batido, bien batido, lo más que puedan. Y si ustedes no tienen problema de lactosa, le pueden echar medio vaso de leche o un vaso de leche a ese batido, y ese vaso, vaso y medio o 2 vasos que le vaya a dar, se lo toma en ayuna. Con eso se mantiene, ya eso le sirve hasta para desayuno y todo. Eso lo mantiene en armonía durante todo el día. Háganlo. Eso es bueno, pues eso contiene el potasio, la vitamina C, la vitamina E, el antibiótico, naturales. Hagan eso diariamente para que usted vea, después de 4 o 5 días, empieza el organismo a reaccionar diferentemente y va a sentir una fuerza, una voluntad diferente en el cuerpo, con ganas de seguir viviendo, de seguir en armonía todo el día, de hablar, de salir, de todo, pues. Háganlo sin temor para que ustedes vean cómo es bueno. Háganlo sin miedo para que vean el resultado positivo que le va a dar ese ingrediente en ese batido que van a hacer. Hasta luego, pues Dios, que Dios lo bendiga, que todo salga bien, que pase este coronavirus, porque nos tiene prácticamente amarrado a cada uno en los sitios que están. No puede uno viajar, no puede uno salir de un lado a otro. Bueno, no sé si es la voluntad de Dios o es voluntad del hombre inescrupuloso que ha mandado este virus a todos los países del mundo para acabar en verdad, como dicen, con la parte de la humanidad y tener ellos más poder, más entrada de dinero, más entrada de alimentos. No se sabe. Bueno, pero que sea la voluntad de Dios, en ese sí creo yo, y el que va a decidir en el planeta Tierra. Dios me lo bendiga a todos, pues. Hasta la próxima.